Kristu dv̀ng taq kèní vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma dèní rá tiqkvt vdè jø̀msírì taq kèní pvlacè nònggùn lushìlv́m shvgùn zàywà 7 tut svng dvchøt tvlē nø dvshvng mvyǿnge. Gvray ngà Gvrayé, nà vdùng taq ngà máshvrà wv́ngshø̀ng bǿngà. Ngà svng èrv̄lrì shvngbe taq kèní èchv́ng ngà nø ngà svng shèlutnà. Mvíni kangkií dø ngà svng èrv̄lke nø shvlutshú màvl lv́ng ngà svng tachèchè èrv̄lke bø we màshá. Gvray ngà Gvrayí ngàí yadø lá dvng vlíngò nø ngà wul taq màdu màbúng we vlpv̀n í nìnø ngà rv̀mnvng pè svng ngàí mvshut màbúng weí vwv́ng ngàò nø mvtú màdá ngà svng nà to pè svng ngàí tø̀llv́m bǿngà pà í nìnø ngv̀nshà pèí ngà svng lèzǿngke. Ngà gø̀nshaq svng nø vbā tv̀l taq leqlv́m ngà dvgùng gø vbā dvtv̀l taq leqshìǿmò. Gvrayé, nà shv̀mná èrí weí tvng èbúng ngà svng vtu vgv́mshúrì angmaq shv̀mná vkur we svng vgv́mlv́m nàí gèmúshì. Ngà dvpvt gètv́ngshì nø dvrá kàciq èrvt daqò. Vsvng dvcìrì nø nà gurhøm leq dvhømshì rá wekvt angmaq mvdv̀m uplv́m vhv́ng vtvng yv́ng èrung dá. Vsvng dvcìrì kaq nø Gvrayí kà ngéòe. Gvrayé, ngà døngman nø nøt mvdúng we svng ècàngò nø shvzaqlv́m màvl døngmane wa we kàciq èrvtnà ngà. Ngàe Gvray dvrá mvcv̄n vsvng í màdvrá dø wàò rì laq dvshvngv̄me. Døngmanrì svng mv̀ng nø shèdøng shèngā ngò. Pàwálv́m wàni døngman pè Gvray nà nø nøt mvcø̀nrì svng gùng dvtupshú èíe. Gvray kaq nøt vdǿnshì lùng nø ngà dvgà èǿnge. Nøt døng nøt màdúngrì svng gø̀nshaq shvlutshú pè nø ang íe. Gvray nø døngman we kàciq rvtnàshú íe. Mvgvm we wàò rì svng ní vrv̀m ang shv̀mná ríe. Vsvng nøt mvwv́ngshì rani Gvray nø ang shv̀m hvrshì lúnge. Ang padv̀ng léshì nø tvlú dvgǿshìe. Ang í werì dvshìlv́m ang dv̀mrì dvgǿshì bǿì nø ang svmi tvmá shvwv́ngshìe. Èyv̀ngnøng mvgvm we nøt zv́ngshì vsvng nø màshuk lúngì gúngshv̀ng mvívm kvt rùm we vrà we gv̀l daqòe. Ang í dvngkur chuqòe. Ang í chuqò dvngkur taqní ang vjàv̄me. Angò gvcvt mvgv́m lùng nø ang svng ni vwv́ng ràe. Mvhøq mvhvt gvlv̄ngshì lùng gø ang vgō taq vhvp daqe. Gvray ang døngman dø tiqdvchá ngàí ang svng oqà wàlv́m íe. Vháng vtvng Gvray ang bø̀ng svng ngàí shvring shvtā zaywà wàlv́m íe. Dvni jø̀msírì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshvmv̄nnøng. Mèpvng gø jø̀msírì taq kèní pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí shvngbe svng oqà.